Iya ko de nokko agamae tapassikola. Tapi iya ko ki pesantrengnge serahkan ke gurunya. Podangi pembinana. Tabarasa iko de nasempajang. Napaki made. Iya matu ko sori monri ko de nasempajang anakta, tapodangi malaikae. Pura tu poda gurunna iyanaro lao mutanai. Aja nana ya murusu. Selesai persoalan. Ya. Kan begitu ji, Pak. Saya selalu mengatakan, biarkan anak-anak mulai dari SMP sampai SMA dia mengenyam pendidikan agama. Magai, narekko massui matu makkuliah nancaji paremang, tidak masalah. Kalau nanti dia mau sadar, dia tahu jalan ke mana dia tempuh. Karena dia sudah pernah belajar agama. Tapi iya ko dega dasar agamana, nalao pero, namelo mainga, agama napigau. Itu kuncinya. Pentingnya dasar agama. Aja tamasela ko betta iya anakta. Iya tu kokki pesantrengnge, Pak, engka maneng tau bettae. Nasaba iya tu pesantrengnge bengkele memang tomi. Iya tu bengkele e, oto keppo, oto masolang, ko maneng tu ipatama. Jadi iya ko keppo iya anakta itatte patu narewa. Iya ko pussu mi lai lap-lap mi narewa. Jaji engka tu anak-anak ko pesantrengnge, Pak, ibarasa memang topa nappa mainga. Nasaba tau keppo tapatama. Kan begitu. Ini harus dipahami. Saya bersyukur di sini ada Asadia. Ya. Asadia, Pak, ya? Pesantren Asadia. Saya minta kepada seluruh anak-anakku yang di Asadia sekolah, nanti kalau ada umur panjang, selesai di sini, datangi makamnya guru kita. Gurutta Saadat di Sengkang. Datangi makamnya. Bacakan suratul Fatihah, kemudian berdoa kepada Allah. Eh, Puang, talengnga barakka, turu pada toha barakka engkae talengngi tau panritewe. Itulah yang dikatakan dengan tawassul.